Chiwui khamataiya paobing. MU vākhavā Herang Goithongli non-local wui mi akha kapthathai sāya. Kala, hapta Kangcheibung Heritage Park wui condition chi thangthang zakshisang mamān haira, authority bingna mayangsangmithura. Leikhayang zin ajawui Tangkhul ISTV pao Phapha Kachi ina pāmida lei. Aja ngathor pung 8 shikha katā atamli non-local wui mi akha zakmai makathei mina Herang Goithongwui eina Manipur University vākhavai shongfali khalei Maibam Leikaili kapthathai sāya. Kapthathai kasā mipā chi Biharwui Motihariwui eina kharā Rawan Singh wui naomayara Lal Babu Singh 50 na da theikhui haira. Ana thuikahai zingkum 10 shikha ngari leisālaga pamkasāna da hānga. Police wui pao athishurda ali tukhuilaga Singjamei Police Station wui azingli khalei apam chili khuirālaga kapthat kahaina da hānga. Kathi angun chi khanukshong pāng khalap mihailaga mik neikham mihailaga sāthathai sāya. Imphal West wui SP Themthing kala khangatei top ranking police officer bingna investigation khuikāda lei. Mi sākathat chi khi maram eina khala, khipāna khala kaji matheikhuiranga. Hiwui maram eina Singjamei Police na case khuikā haira. Lupā lakh lakh heisangda semkahai hapta Kangjeibungwui Heritage Park chili caretaker makhaleiwui vang yangsangmi khavai maleithuda park chiwui condition chi thangthang zakshisang mamān haira. Thuikahai zingkum hi Sangai Festival khamayon atamli semkahai Heritage Park chi eina aruihonwui leida khalei condition chi ngateihang haira. Sangai Festival khuikakā atamli Manipurli leida khalei yurzat ngatateidawui kharing kharak ngatei khangarok chi chithei khavai park chi semkahaina kala phanit chi kupsang haisālala mathālāk eina yangsangmira da vaoshok hai kasāna. Chiwui vang eina park chi lupā ngathum zākhui khavai maning akha kachikathā mi kaikhawui interest yanglaga semkahaina kaji khangahānla sāphok haira da hānga. Health Service wui Director Dr. K Rajo na ISTV paomeli phongshokta Health Service li transfer policy leisālala chiwui athishurda masāla transfer kala posting sākhami chi paper mangli haida lei jihaira. Posting sāmi kahai apambingli nurse bing maleisāmana kala kaikhava mi khangateili shinhaisāya da hānga. Employee kaikhava posting sāmihailaga apambing chili mavāshungranga jihaira. Director china phongshokluishitda State Health Mission wui employee bingna demand kasā athishurda phaptā khangarokwui alungli chamkhana khuirā kahaina. Hāngda khalei otpambingla chipuisang khavai doctor shākathumla MPSC wui through eina kapangsang khavai pheikar khuikahaina da hānga. Honourable Chief Ministerꯅ lead ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ doctor 300 ꯑꯃꯁꯨ MPSCꯒꯤ throughꯗ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤ, ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯂꯤꯁ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯜꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 2.5 ꯄꯤꯔꯒ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯂꯤꯁ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 2.5 ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯇꯣꯂꯣꯞꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯅ far flung area, hard to reach areaꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒ꯫ Private practice kasā doctor binglila action khuihaira kala athumli mikasā facility bingla khuishokmihaira. Kala BPL shimkhurbingwui vang Manipur State Illness Assistance Fund ngaranmi khavai sāda leida director china hānga. ꯃꯁꯤꯅ stateꯇꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ districtꯇꯒꯤꯅ, district level CMOꯗꯒꯤ levelꯗꯒꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 50,000 ꯐꯥꯎ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ scheme ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ effective ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯕꯗ ꯈꯔ ꯃꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯗ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ healthꯀꯤ directorꯇ ꯊꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ secretariat levelꯗ ꯑꯃꯨꯛ fundꯒꯤ sanction ꯇꯧꯔꯛꯅꯕ ꯊꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ fundꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ, ꯑꯃꯗꯤ centreꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥꯅꯤ, centreꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯤꯇꯪ fundꯁꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ Yangon, Myanmar li ngareoda khalei Under 17 Asian Badminton Championship li India wui ming nganingsāda ngareoda khalei Punshiba Yengkhom eina Meiraba Luwangwui shimkhurli Deputy Chief Minister Y Joykumar na lupā 50,000 rip khangachon sāda ngaranmihaira. Chimang maningla October 9 thang ngareophokki khalei Under 19 World Junior Badminton Championship li doubles eina ngareokida khalei K Dingo eina KH Manjit wui shimkhurlila Deputy CM na lupā 50,000 rip ngaranmihaira. Naoremthongli khalei Deputy Chief Minister wui shimli shamlāk kahai function akha khuikāda ngareo ngahānli zangda khaleibingli masot tarākha mihaira. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ, ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ, ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯤ, ꯑꯟꯗꯔ 17ꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯟꯗꯔ 19 ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯟꯗꯔ 17ꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯔꯦꯡꯛ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ, ꯅꯣꯔꯃꯦꯜꯂꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤꯗ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟꯁꯦ ꯗꯕꯜꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯌꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯗꯕꯜꯁꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯁꯤ ꯐꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟ ꯗ ꯅꯤꯌꯔ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯜꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯕꯜꯁꯀꯤ ꯄꯦꯌꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯣꯂꯦꯝꯄꯤꯛꯀꯤ ꯃꯦꯗꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯇꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯦꯟꯀꯔꯦꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯍꯤ 5 ꯑꯃ, 10 ꯑꯃ ꯃꯇꯨꯡꯗꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ, ꯑꯣꯂꯦꯝꯄꯤꯛꯁꯇ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯦꯗꯜ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯅꯤ꯫ Youth Pioneers Club Khonghampat Mayai Leikaiwui eina KH Roger na paomibingli chitheimida Khonghampat Mayai Leikaiwui ngareophung semkhavai lupā lakh 3 thinghang 5 khuishok kahaibing china kathakwui alungli repairing kasā ot ngarut khuikaphok khavai hānghaira. ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯚꯣꯠ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ Greater Imphal wui Lions Club kachiya Lions Club International District 322D na Mother's Care Children Hospital and Research Centre li ngarumlaga mega health camp akha Takyel Khongpal Junior High School li khuikāhaira. Camp khuikakā chili kazāt ngatateida kazāda khalei kakazānaobingli khalem eina kazāt yangmihaira. Rida Minor Irrigation wui Chief Engineer sākasā kala Lions Club of Greater Imphal wui President la phungkasā M Shambabu na phongshokta mega health camp chi apam chili leida khalei mibingna darkar kasā athishurda khuikāmi kahaina da hānga. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯦꯁ ꯑꯒꯔꯋꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ international ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ director ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯖꯕꯅꯤ꯫ Thoubal wui SP wui supervision azingli Thoubal Police na National Highway 102 wui alungli khalei Imphal Sohra Shongfa kaja Thoubal Wangmadaba parking eina thuilaga Waikhom Mani Girls College eina tangda wui alungli khalei shongfa kaikahaibing repair sāmihaira. Anti-Social Prevention Organization Lilong Mairen Khul, All Muslim Development Committee kala All Lilong Anti-Drug Association na rungmilaga ari arai shikachinli makhamayā sāda aya ngayā shong zarmei singlaga rally zathaira. All Manipur Muslim Development Committee wui President Mohammad Nazir Ahmed na phongshokta torch rally chi apam khangateilila khuikāra da hānga. ꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ rally ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯇꯧꯖꯔꯒ Central Forest Division eina Joint Forest Management Committee, Andro na ngarumlaga 62nd Wildlife Week, Panam Garden, Andro li mayonhaira. DFO, Central Forest Division, A Choikhuma, ACF Johnson, JFMC wui minganingbing kala katamnaobingna zimiksho khamayon chili rāzanga. DFO A Joykumar na phongshokta ithumwui environment zakshisang maman kahai chi sāyurbing sāthathai khalei hila maram akhana. Chiwui vang eina kharar ngahongwui sāyurbing masāthat ngasak khavai sāphalungra da hānga. Change ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ Wildlife Weekꯁꯦ or ꯀꯩꯅꯣ, Wildlife Dayꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ, ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯄꯤꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯏ꯫ Lairik katamnaobingna Wildlife Conservation wui chānpaowui placard kathā singlaga, Panam Garden wui eina thuilaga Andro Bazar eina tangda procession khuikā haira. Graduate Teachers Association, RMSA, 2016 na aja Education wui office mangāli sit-in demonstration khuikāda athumwui salary mamirangda khaleibing mikhavai demand sāhaira. Association chiwui Secretary Ramanand Maibam na phongshokta ojābingli kachāng chikowui talop makhamiwui vang kachot kachāng tarākha samphangda khaleina kachi eina ngasoda, athumwui talop chi Ningol Chakkaoba marāranglakha mikhavai concerned authority bingli ngakao haira. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ, ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯂꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯖꯗꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Saidon Gram Panchayat Development Committee wui member Soibam Ipomja na Saidon li press meet akha khuikāda Saidon Gram Panchayat Shamungaona fund lizāhai chi committee chiwui pāngli leida khalei RTI wui copy china chitheiya jihaira. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯇꯣꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯨꯝꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ RTIꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ꯫ RTIꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏꯇꯣꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯁꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛ ꯏꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯁꯦꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯇꯣꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Khamataiya paobing hāngmiluishitli. MU vākhavai Heirang Goithongli non-local wui mi akha kapthathaisaiya. Kala hapta Kangcheibung Heritage Park wui condition chi thangthang zakshisang mamānhaira, authority bingna mayangsangmithura. Aja ISTV Tangkhul pao hina khangachang sāhaira.